Okay, שלום everybody, מען האלט דא ריש נון גימל, א מורא'דיגע מורא'דיגע וויכטיגע סעיף, סימן. א סימן וואס שלעפט זיך אויס אביסל, אבער און ס'איז לאו פרטים סאם, אבער מען דארף כאטש, מען דארף פרובירן צו חזר'ן יעדע שטיק צייט צו טאקע to sum it up און נישט ווערן פארלוירן מיט אלע פרטים דא א גאנצע צייט. ס'איז דאס איז הלכות שהייה מיט מיט חזרה, דאס הייסט משהה זיין מיינט לייגן פון ערב שבת לאזן עסן, קאכן עסן וואס איז דא פון ערב שבת לאזן אויף די פייער פון ערב שבת, און חזרה מיינט אראפנעמען עסן, let's say די די טשולנט וואס איז געווען אויפן פייער, אויפן בלעך, אדער אויפן פייער, איך נעם עס אראפ און צוריק צו לייגן, די אלע דינים, very very וויכטיגע דינים. יהי רצון אז מ'זאל מחבר זיין לאמיתו של תורה, זאגט דער הייליגער מחבר, דין כירה ותנור ליתן עליה הכדאית בערב שבת ובו ה' סעיפים. איז די ערשטע סעיף אליין איז איינע פון די גרעסטע סעיפים, נאך די לעצטע סעיף איז אויך זייער א גרויסע סעיף, די סעיף אליין נעמט פיר טעג, זייער זייער א לאנגע סעיף. So לאמיר לערנען, פאר מען לערנט די מחבר, וועט מען לערנען די הקדמה פון די משנה ברורה, משנה ברורה האט אראפגעברענגט דא א הקדמה פון די מחצית השקל, אזוי העלפט עס צו פארשטיין אביסל וואס גייט פאר. זאגט די הייליגע משנה ברורה והנה, יא, די top, מפני שהסימן הזה ריבה פירותיו, איז דא אסאך הלכות, וכדי שלא יבלבל עיני הקורא בו, אמרתי להעתיק מספר מחצית השקל פתיחה קטנה עליה מעיקרי הדינים שלה, ברענג א שטיקל פון די מחצית השקל פון די עיקר דינים, כדי שירוץ בו הקורא, דע שיש ענין שהייה וענין חזרה, שהייה, מקרה, וואס מיינט שהייה? שנותן תבשיל מערב שבת על גבי הכירה, איך לייג א תבשיל אויף א כירה, א כירה איז א type of אויוון, oven וואס מען האט אמאל געהאט, איז כ'האב דא א picture גראדע דא, דאכט זיך. כירה איז וואס די ערשטע וואס ס'שטייט דא, דאס גייט זיין פון צוויי טעפ. ווער איז דער מביא פון די משנה ברורה? דאס ס'דא צוויי, ס'דא צוויי מינע, דריי מינע, דריי מינע, בעיקר צוויי מינע, ס'איז דא types of וועי, דאס איז ווערט שיף פון די top, ס'הייסט ס'איז דא א פייער וואס מ'לייגט פון אונטן, ס'ווערט שיף און ס'ווערט פון אויבן, דאס איז דאס הייסט א תנור. נאכדעם איז דא די מין, דאס הייסט א כירה, און איינער הייסט א כיפוך. די כירה איז די וואס האט צוויי, מ'קען ארויפלייגן צוויי טעפ, און א כיפוך און א איז וואס מ'לייגט ארויף איינס. מ'גייט זען יעדע זאך האט א דין בפני עצמו, איינס איז הייסער ווי די אנדערע, און די די middle one, די כיפוך וואס האט נאר איין טאפ איז in between. די תנור איז די הייסע, די כירה איז ווייניגער, און די כיפוך דאכט זיך גייט זיין in between. מיר זעהן איין זאך אויף אמאל. איז עס גייט האבן א אנדערע דין. אבער לאמיר די פשוטע, מ'לייגט אויף א פייער אויף אונזער אונז למעשה גייט מען, מ'גייט אננעמען למעשה אז אונזער געז רענטש and even our ovens האט א דין אזוי ווי א כירה, נישט אזוי ווי די תנור וואס שטייט דא. אפילו ס'איז א תנור, וועט מען זעהן שפעטער אז ס'האט א דין אזוי ווי א כירה פאר געוויסע reasons. מ'זאל אלעס לאזן איינס אויף אמאל, נישט כאפן אלעס אויס און שמועסן אויף די ערשטע סעיף, never finish. איז ווייטער, לא דרך הטמנה, אז א מענטש לייגט ארויף אויף א כירה ערב שבת נישט קיין דרך הטמנה, וואס דאס גייט זיין אנדערע סימנים וואס איז הטמנה, ומניח עומד על גבי הכירה, ובשבת נוטל מהכירה נעמט עס אראפ, וחזרה מקרא, כשהניח מערב שבת על גבי הכירה, ובשבת נוטלו, שבת נעמט עס אראפ מהכירה ורוצה להחזיר ער וויל עס צוריק לייגן שנית על גבי הכירה, ער נעמט let's say טשולנט פרייטאג צו נאכטס ער וויל עס יעצט צוריק לייגן, דארף ער וויסן די דינים פון חזרה וואס הייסט חזרה וואס הייסט צוריק לייגן. זה עיקר דין חזרה לכולי עלמא, אבל יש עוד ענין חזרה, ס'דא נאך א מין חזרה, שנוטלו מערב שבת סמוך חשיכה ומחזירו כמבואר בסעיף ב' בהגהה. מ'גייט זעהן אין סעיף ב' בהגהה רעדט מען דארט פון אנדערע מיני חזרה, יענע חזרה מיינט אז מ'נעמט עס אראפ א let's say אפאר מינוט פאר שבת, און מען לייגט עס צוריק ארויף גלייך פאר שבת, עס איז נוגע פאר מענטשן וואס זיי לייגן די בלעך א מינוט פאר די זמן, אדער א מינוט let's say פאר שבת, okay פאר די זמן איז אפשר אביסל אנדערש, אבער let's say א מינוט פאר די פאר די שבת, ער נעמט ער נעמט עס אראפ, און ער לייגט גלייך צוריק ארויף, און אזוי ווערט עס ארויפגעלייגט אין א פלאץ ווי עס קען נאכנישט ווערן הייס, קען נישט ווערן הייס אין די פאר מינוט ביז שבת, ער האט אויך הייסן חזרה, אבער ס'האט א אנדערע דין מ'וועט זעהן, ס'איז א פאל וואס איז א שטיקל מחלוקת צי דאס הייסט חזרה אדער נישט, ס'איז א פראבלעם. און מותר, next. ומותר להשהות על גבי כירה, אפילו אם אינה גרופה מן הגחלים ואינה קטומה. יא, I'm sorry, I missed. אה, I'm sorry, I'm sorry. נאך, ופליגי. דאס איז א וויכטיגע part דא. ופליגי חנניה ורבנן, חנניה דינגט זיך מיט די רבנן. דחנניה סבירא ליה, אם התבשיל כבר נתבשל כמאכל בן דרוסאי, הוא כחצי בישול ויש שם כשליש בישול. חנניה האלט אז אויב די עסן איז שוין געווארן א האלב אפגעקאכט אדער א דריטל אפגעקאכט, ס'איז מחלוקת וואס מיינט כמאכל בן דרוסאי. דער מאכל בן דרוסאי מיינט ס'איז געווען א באנדיט, א גנב, ער פלעגט, ער האט נישט געהאט קיין צייט צו אפצוקאכן, פלעגט ער עסן זאכן וואס איז האלב רוי געווען. אזוי איז געווען דער מענטש. די מחלוקת איז וויאזוי ער האט געגעסן, צו ער האט געגעסן א שליש, צו ער האט געגעסן האלב אפגעקאכט. that's דאס גרויסע בן דרוסאי מענטש. It's a lot of attention. מותר להשהותו על גבי כירה, אפילו אם אינה גרופה מן הגחלים ואינה קטומה. האלט חנניה אז דו מעגסט, אויב ס'איז א דריטל געקאכט, הייסט שוין געקאכט, אז מען מעג עס שוין לייגן אויף די פייער וואס איז גרופה, אפילו אינה גרופה מן הגחלים ואינה קטומה. מען וועט שוין זען וואס מיינט גרופה קטומה. גרופה מיינט איך קראץ ארויס אלע קוילן, ס'איז אמאל געווען קוילן אין די פייער, סאו דאס אייביג חשש מיט ארום שפילן מיט די קוילן, עס איבערדרייען, עס מאכן זאל קענען זיך צוריק אויפפלאקערן, זאל זיין שטערקערע, שטערקער אזוי ווי מענטשן טוען ביי די grill. ואינה קטומה מיינט אז מען, קטומה מיינט מען דעקט עס צו, אזוי ווי ער זאגט היינו שמכסה גחלים בעפר, מען דעקט צו די גחלים מיט א מיט עפר, מיט זאמד אדער מיט עפעס אנדערש, מיט אייפער, עפר, אייפער, און מען דעקט עס צו, איז פשט אז אדער די ווארט איז אזוי ווי א היכר אז איך זאל נישט געדענקן אז מען טאר עס נישט אויפפלאקערן, אדער איך ווייז מיט דעם אז איך דארף עס שוין נישט, whichever way it is, אדער קען זיין ביידע צוזאמען איז אמת. So וואס האלט חנניה נאכאמאל? חנניה האלט אז אויב ס'איז געקאכט ווי כמאכל בן דרוסאי, וואס מיינט א האלב let's say, לאמיר לערנען א גאנצע צייט וועגן האלב, און ערב שבת איז אזוי געקאכט, פעלט נישט אויס זאלסט מאכן א בלעך אדער זאלסט מאכן ארויסנעמען די גחלים. Okay? חכמים סבירא להו דאסור אם אינה גרופה וקטומה. אלא אם כן נתבשל כל צרכו ומצמק ורע לו. חכמים האלטן אפילו ערב שבת, ווילסט לאזן דיין טשולנט דארט ערב שבת? האלב געקאכטע טשולנט איז נישט גענוג, דו מוזט מאכן זיכער אז די טשולנט איז אינגאנצן געקאכט און ס'איז מצמק ורע לו. וואס הייסט מצמק ורע לו? איך בין נישט, ס'איז דאס אויב ס'ווערט מער געקאכט איז עס שלעכט פאר דעם. איז most טשולנט איז not a good משל פאר דעם, ווייל most טשולנט מער געקאכט מער בעסער ווערט עס. דארף זיין א געוויסע זאך וואס א מענטש וויל נישט זאל ווערן מער געקאכט, ווי ס'קען זיין איך ווייס א פלייש, אדער איינער וואס האט נישט ליב, יא א פלייש דארף ווערן אויסגעטריקנט. אויב ס'ווערט בעסער זאל מען עס ווערן מער געקאכט. אה, אויב ס'ווערן בעסער איז איז אייביג דא מער א חשש אז די מענטש איז אויפפלאקערן ווייל די מענטש וויל זאל זיין בעסער. יא אבער צו once ס'איז געקאכט איז געקאכט. אזוי האלט איך מאך אזוי האלט ר' חנניה, חנניה האלט אפילו מער ווי דיך אפילו נאר האלב געקאכט איז גענוג, הייסט שוין גענוג געקאכט איך בין שוין נישט חושש אז וועסט אויפפלאקערן אויב ס'איז געווען ערב שבת, די חכמים האלטן ניין ס'דארף זיין ער אויב דו לייגסט ערב שבת זאל זיך ענדיגן קאכן אויף שבת זאל ווערן אפילו בעסער איז א פראבלעם. ובריש פרק כירה תנן כירה שהסיקו וכו' בגבס ובעצים לא יתן עד שיגרוף או עד שיתן את האפר. דאס איז ווען מען לייגט בגבס ובעצים, גבס איז די שאלאכץ פון זיתים און בעצים האלץ, זאל מען נישט טון ביז מען נעמט ארויס די אפר אדער יגרוף, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער גרופה וקטומה, איבעיא לש"ס, האי לא יתן דתנן, וואס מיינט לא יתן? לא יתן איז טייטש לייג נישט, וואס מיינט לייג נישט? רוצה לומר לא ישהה, דאס מיינט ערב שבת זאלסט נישט משהה זיין, זאלסט נישט לאזן אויף די פייער, אלא אם כן גרוף וקטום, ואתיא כרבנן דחנניה, און די ברייתא קומט אזוי ווי די רבנן פון חנניה, או לא יתן, רוצה לומר, וואס מיינט לא יתן, לא יחזיר, לייג נישט צוריק אין שבת, ווייל חנניה וואס האלט אז אויב ס'איז געקאכט ערב שבת מעגסטו עס ארויף לייגן, אלא מאי ווען ס'שטייט לא יתן מיינט לא יחזיר אין שבת צוריק לייגן, ס'איז אראפגענומען פון די פייער דיין טשולנט ווילסט צוריק לייגן, דיין קוגל צו עס צוריק לייגן, פלייש וואס איז אראפגענומען ווילסט צוריק לייגן, אזוי אויף דעמאלטס איז די שאלה, דעמאלטס פעלט אויס גרופה וקטומה, אין אנדערע ווערטער למשל ביי אונז היינט די בלעך. אבל שהייה מותרת, אפילו אינה גרופה וקטומה. ואתיא כחנניה. ולא איפשטא האי בעיא, און די גמרא האט נישט קיין, האט נישט פושט געווען די שאלה. ופסקי הרי"ף והרמב"ם והעומדים בשיטתם, להשהות תנן. זיי פסק'נען להשהות, אז אפילו ערב שבת איז דא א פראבלעם אויב ס'איז נישט אינגאנצן געקאכט, און ס'איז און ס'איז מצטמק ורע לו מיינט אז ס'ווערט ס'ווערט נישט גוט, ווען ווערט לאמיר זאגן אויסגעטריקנט ס'ווערט. קלענער, whatever די טעם איז די מענטש וויל עס נישט. ואפילו להשהות בעינן על גבי גריפה וקטימה. והתוס' פסקו, און פארשטייט זיך זיי אלע, ס'איז זייער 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 גרויסע סוגיא, ס'דא פלעצער ווי מ'לערנט דאס א חודש צייט אפשר, וואס אלע ראיות איז, פארוואס פארוואס די פארוואס די ריף פסק'נט אזוי ווי די חכמים, והתוס' פסקו להחזיר תנן, תוס' פסק'נט להחזיר תנן אז אזוי ווי חנניה, אבל להשהות מותר אפילו אינו גרופה וקטומה משום שנתבשל כמאכל הנדרסאי כחנניה. והן שתי הדעות שהביאו בשולחן ערוך בסעיף זה, בסימן זה, דאס איז די ערשטע, דאס איז די אין די סעיף, דעה א' היא דעת הרי"ף והרמב"ם וואס פסק'ן אזוי ווי רבנן, ויש אומרים שמביאו מחבר בסוף הסעיף היא דעת רש"י ותוס' הנ"ל, זה מה שבאנו בקיצור מעט ונאמר לבאר דברי שולחן ערוך בעזרת השם, ס'הייסט מיר געבן א הקדמה יעצט זאל מען פארשטיין. איז I want to jump right away to די מסקנא לגבי די מחלוקת, וואס איך מ'קען שוין ווערן מ'קען ווערן פארשלאפן ביז דא ביז מ'קומט אן צו די תירוץ, יא, קען נאך נאך 3 טעג. די צווייטע שיטה גייט מען נאר ברענגען אין 2 טעג, 3 טעג, whatever, יא, so דארט איז די מחבר גייט אננעמען אזוי ווי די מחמירים, אז וואס, אז אפילו ערב שבת אויב ס'איז נישט אינגאנצן געקאכט און מצמק ורע מיינט ס'גייט נישט ווערן, ס'איז און אז ס'איז נישט מצמק ורע, ס'גייט מצמק ויפה לו, ס'גייט ווערן נאך בעסער, דארפסטו מאכן גרופה וקטומה, דארפסט מאכן א בלעך, אפילו נאר לאזן דארט ערב שבת, און לויט די רמ"א, רמ"א שטייט אין די רמ"א אז די מותר אויב נאר דו ווילסט מאכן חזרה, דאס מיינט א מענטש גייט ערגעץ ערב שבת, ער פארט קיין מירון, ער פארט אויף א שבת, אין a lot of places גייט מען און האסט נישט קיין בלעך. אויב ס'איז אינגאנצן געקאכט דיין עסן, נישט נאר אינגאנצן, ס'איז נאר מאכל בן דרוסאי, האלט די רמ"א, קענסט לאזן אויף די פייער מיט איין תנאי, שפילסט נישט ארום מיט דעם, אין אנדערע ווערטער נעמסט נישט אראפ און ארויף. נישט נישט יעדער וועט עס וועלן, ווייל מענטשן ווילן עס אסאך מאל אראפנעמען ארויפנעמען, יא. אבער אויב דו ווילסט נאר לאזן. מעג ער ארויסנעמען טשולענט ווען ס'איז אויף די פייער? אה, דאס איז א שאלה בפני עצמו, דאס איז דארף מען זען, דאס איז could be, קען זיך ווען ס'איז מחלוקת, וואס איז? יעצט נאך א question, מעג ער אויפשטעלן טשולענט? אויב ס'איז נישט געקאכט איז זיכער א פראבלעם, אויב ס'איז אויף די פייער. קיינער האט עס געקאכט. מעג ער אויפשטעלן מעג ער אויפשטעלן טשולענט א שעה פאר 15 מינוט פארן זמן? אין א crock pot let's say. ס'קען זיין אז יא. דאס איז די next ע tomorrow's דין לגבי דבר חי. ס'איז דא א היתר, מ'גייט זעהן מענטשן מארגן, אז אויב זונטאג whatever, אז אויב ס'איז אינגאנצן רוי, איז דא א צווייטע היתר. ס'איז דא צוויי היתרים, אפילו לויט די מחבר וואס איז די מחמיר, איז דא צוויי היתרים. אדער ס'קען שוין נישט ווערן מער, ס'קען נאר ווערן ערגער, right? ס'איז שוין אינגאנצן געקאכט, ס'קען נאר ווערן נישט גוט פאר דעם מענטש. אדער ס'איז אינגאנצן נישט געקאכט, וואס אפילו דאס ארומשפילן וועט נישט זיין גרייט היינט נאכט. that's פשטות די סברה. דאס איז די סברה וואס שטייט. אז אויב ס'לעצט דו לייגסט אריין, און ס'קען זיין נאך מער, קען זיין אפילו א מענטש האט א גאנצע גרייטע טשולנט, און ער זעט אז ס'איז צרות, אדער איך ווייס וואס, ער האט א פראבלעם, ער ווארפט אריין איין שטיקל וואס איז רוי, גייט מען זען, האט ער שוין די היתר אז די גאנצע טשולנט ער קען עס דארט לאזן. okay, ווייטער. זאגט די הייליגע מחבר, כיור שהיא עשויה כקדירה. ס'איז אזוי ווי א טאפ, ושופכין על פיה, יא, ס'הייסט מ'לייגט עס אזוי צוריק פארקערט, למעלה, ויש בה מקום שפיכת שתי קדירות, מ'קען לייגן on די top פון די, let's say something like a box, וואס מ'קען לייגן אויף דעם צוויי טעפ, און אין דעם, אינעם אונטן לייגט מען די פייער. אם השכיר בגפת שהיא פסולת של זיתים, דאס איז די, אויב מ'האט עס געלייגט מיט גפת וואס דאס איז די שאלאכץ פון זיתים, או בעצים מיט האלץ, אסור ליתן עליה תבשיל מבעוד יום, טאר נישט לייגן קיין עסן דארט מבעוד יום להשרות עליה, אלא אם כן נתבשל לצרכו והוא מצמק פירוש הולך וחסר ורע לו, דליכא למיחש שמא יחתה, כ'האב נישט מורא שמא יחתה וויבאלד ס'איז מצמק ורע לו. לאמיר זען די משנה ברורה דא, און די next ע וועט מען גיין ווייטער. יא זעסט די next ע או שהוא חי, דאס איז דיין שאלה. יא לייגסט א שטיקל חי איז אויך מותר. ושופכין על פיה, גם ב, יא זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', גם בתוכה יש מקום להעמיד הקדירה. און מותר להשרות אינעווענדיג במצמק ורע לו, אויב ס'איז מצמק ורע לו מעג מען אפילו לייגן אינעווענדיג אויך, און משום דרועט להשמיענו ער וויל לאזן הערן די חידוש. איסור במצמק ויפה לו, אפילו על פיה, ער וויל הערן די חלק האיסור אפילו פון on top, מיט דעם רעדט ער פון on top, אבער בעצם אינעווענדיג מעגסטו לייגן אויב ס'איז אויב ס'איז גרופה וקטומה מעגסט אדער מצמק ורע לו I'm sorry מעגסט לייגן פון די inside. אם הסכים משום דכל הני עבדי גחלים חוששין שמא יחתה בהם. יא די אלע זענען גוטע דאס מאכט גחלים ממילא האב איך מורא עס דאס עס מאכן חיטוי שהיא פסולת של זיתים ויש אומרים דהוא הדין פסולת של שומשמין. דא איז טענה אז די זעלבע דין וועט זיין מיט שומשמין דהם בכלל גפת הנזכר במשנה כאמור בסימן שרנ ז סעיף ג' לענין הטמנה. או בעצים, וואס שטאנט דא או בעצים? איז געשטאנען דא אזוי, או בעצים איז אויך א פראבלעם, אויך ס'מאכט גחלים, והוא הדין פחמין וגללי בהמה גסה. ליתן עליה, והוא הדין אם היה נתון, אז ס'איז שוין דארט פון ערב שבת, וואס? דא שטייט טארסט נישט לייגן, אויב ס'ווערט נאך גוט טארסט נישט לייגן, וואס אויב כ'האב שוין געלייגט? זאגט ער צריך לסלק, משיגיע זמן החשיכה זאלסט אראפנעמען פון די פייער, אם לא נתבשל כל צרכו, או שבצמא ויפה לו. אויב ס'איז נישט אינגאנצן געקאכט אדער ס'איז נאך גוט, לויט די מחבר. מבעוד יום, מבעוד יום. אפילו די לייגסט עס מבעוד יום איז א פראבלעם שטייט דא היינו ליתן קודם שקיעת החמה להשרות עליה צורך הלילה אלא אם כן נתבשל היינו דכיון שכבר נתבשל לגמרי עד שאם נתבשל יותר וצמק לרעה לא חיישינן לחיטוי מותר ליתן אז לכתחילה אזוי האט מען מסביר געווען אז וואס אז די שיטה האלט אז אויב ס'איז אזוי אפגעקאכט אז ס'וועט ווערן מער געקאכט וועט ווערן נישט גוט איז אזוי די דין איז אז איך בין נישט חושש אז גיין וועלן מחדש זיין מצטמק ורע לו, פירוש, וואס מיינט מצטמק ורע לו? כל דבר שאדם עצב כשיבש, ער ווערט צובראכן ווען ס'ווערט אויסגעטרוקנט, ווען עס קאווערט ס'ווערט איין שרינקט אין, מחמת רוב הבישול, וכן ביפה לו היינו שהוא שמח מזה. יעצט קען אמאל זיין, דער שער ציון שמועסט אויס דא, איז בעצם שוין פריערדיגע, אז וואס? אז ס'דא אמאל די זעלבע מין זאך, די זעלבע מענטש ער צוויי אנדערע שבתים ווילן עפעס אנדערש. That means, לאמיר זאגן א שטיקל פלייש איז א good איז א good משל. א מענטש האט א שטיקל פלייש ווי ער האט עס ליב זייער זייער געקראכט געקאכט. ער האט ליב איך ווייס געקאכט. יא? יעצט א נארמאלע שבת וועט ער עס לאזן אויף די פייער ס'וועט ווערן זייער געקאכט. אבער יעצט אז ער האט געסט און די געסט האט א מורא עס וועט ווערן צו קליין עס וועט אויסזען ווי א קארגע מענטש. מילא די וואך שבת וויל נישט זאל זיך גוט אפקאכן, איז די וואך שבת איז זיין מותר, יעדעס מאל ווענדט זיך ביי זיך וואס זיין דעת איז היינט, וואס זיין situation איז, יעדער מענטש אינדערהיים, אויב דו ווילסט נישט, עט זיין די דין אז ס'איז זיין מותר, אויב דו היינט ווילסטו יא, עט זיין א פראבלעם. אויב ס'איז דא צוויי זאכן, אויב ס'איז דא צוויי זאכן אין די טאפ, יא, למשל זאכן וואס ווערט בעסער און זאכן וואס ווערט ערגער, איז פרי מגדים זאגט ס'ווענדט זיך אויף רוב פון די טאפ, אינטערעסאנטע. ס'איז דא דא א א ביאור הלכה וואס די ביאור הלכה רעדט דא פון א פאל ווי ס'איז געווען אזא אזא כירה וואס אויף דעם האט זיך געהאט אזא בלעך פון אויבן, איז די שאלה אויב ס'איז מותר אדער נישט, און ס'שטייט אז ס'איז א פראבלעם. וויל די חזון איש מדייק זיין פון דא אז איך זעה דא אז יעדע מאל א בלעך איז א פראבלעם. דאס דאס איז די ראיות פון די חזון איש. איז די אלע וואס דינגען זיך אז בעסער געזאגט די גאנצע וועלט וואס האט נישט אנגענומען דאס און האלטן אז א בלעך הייסט יא גריפה קטימה קטימה איז די reason פארוואס אז ער האלט ביסט גערעכט טאקע אין די מעשה דארט וואס שטייט דארט איז עס טאקע נישט קיין קיין סימן פארוואס ווייל דארט איז געווען נארמאל די וועג פון געוויסע פלעצער דארט איז געווען נארמאל אז דאס האט געהאט א דעך ס'האט געהאט א בלעך דארט האט א טעלער אייביג געהאט דארט אבער א פאל ווי ס'איז נישט נארמאל לייגסט צו עפעס ווערט עס ווערט עס גוט. ס'דא נאך איין גוטע שאלה צו ביאור הלכה to know if you take it out of your pocket ווען you need אזא היתר. ס'דא אזוי, ס'שטייט דארט להשרות עליה, ביאור הלכה להשרות עליה שטייט דארט כ'וויל עס לצורך הלילה. אבער וואס איז אויב א מענטש האט א מענטש האט לייגט עס אוועק לצורך מחר, זיין דעת איז פאר מארגן. ער טראכט בפירוש let's say טשולנט. א מענטש ווייסט איך עס נישט קיין טשולנט פרייטאג, איך עס נאר מארגן. איז אויב דיין דעת איז טאקע צו עסן נאר מארגן, איז דא כמה פוסקים וואס האלטן אז דאס איז enough, און איך בין נישט חושש אז דו גייסט מחדש זיין. דווקא דו ווילסט עס פאר היינט. איך האב מורא דו ווילסט עס נאך בעסער, דעמאלטס איז דא חשש. אויב דיין דעת איז פאר מארגן, יעצט ער נעמט אן אז מ'טאר זיך נישט פארלאזן אויף דעם, מ'טאר עס נישט גיין טון אויף לכתחילה אזוי, אבער לאחר המעשה, you could sometimes take it out of your pocket אזא היתר. That means אויב למעשה א מענטש האט עס געטון, און א מענטש וויל שאלת א שאלה צו ער וויל עס נוצן, דארף ער געדענקען אז ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז ס'איז מותר, איז בדיעבד נעמט מען אן אויף דעם שיטה אז ס'איז מותר אפילו אן קיין בלעך. גרויסע שכוח!